Hello, constant. Is Misha Owen P. Murchú? No, Owen P. Agugu, Murchú, mar Hogan here no there and Míle uanta swinian Geralim ve in my phone poker, mar chans gegurk din egin Simon on shin. Agus go lero dini lum agus ag dera lá anada go jukuk din egin hogum ni vein gan fuinef agus gasadi shrang sus ma home. Ní agam an wakaship malak susan show tá styri electrica on. Styri bio hugum in lehéid sa gaige. Styri bio. Christian makes swiniv. Má tá styri bio as fine an styri marvatan. Agus tá sail an dakar ag na styri show. Má tá si bio shasan ar hu. Gus má tá si marv siúla ar hu. Má dhéanann tú buíocht ar ghuine atá rawer. An tromíocht atá. Bhrannig me hain agus me cholín 50 Shades of Grey le déine, agus inis níle aga mar chuirdum lehar bhúla le nó í bhúla le lehar. So gaige, nuair bhíon rud éigen ar ólas agad céad fan géad, bíonn sé ar ólas agad de glán meabhar glán. Christian makes swinef an féad at rud a bheith ar ólas agad de halach meabhar agus ar nó is féidir sin an wankbank. Céim fágur Irish comá le Thomas the Tank Engine agus é an old school. Rinne sé trein éireacht an gcónaí. Ána cén sin am water. Céim go aige atá recurrent dermatitis? Aber níos éardé? No, dermatitis a iltacatán. Nach chun runa bit á bhúna ar scolanna a látán Johan. Céim cundé is fearr le gariadóirí? Blá clia. And those, ní féidir gach ceist ar agad le Kirkig Sean. Má churann tú nóta €50 in isce an airgad tír an fósa. Tá roint rudí eile rád. Cad bhí timpiste na déine hit mé an trampoline má bíí borthe tá mé mar hand léim ríis. Conna sa hógan fear an zoo a bhí leis ar maidí. In a bhosca leon. Céin go aige atá clitoris? A bhríis? Bhí is agam go méid sé ar bhór a hanga go maithú ar cool. Brilliant thing. Tá méid sé religiúnta, nílam religiúnta, ach tá méid sé religiúnta, bheith féinar an cónaí sa feróiste is religiúnta sa tír, guidóir. Céim go aige leirítear an ngealach? Cad é? No, ní leirítear aon go aige ar an ngealach de bhór aspa in eistíocht an rialtas na háitina sin ach an mór daoine na gáilta. An polisúil sin. Thula sibh faoin gumann amána as blach lia bhfuil craobh na hÉireann san amáint buaite faoi gácha. Coola. Tá ag smaoineh faoi siúpa DIY nó crua airí oscailt an tanam a bheith ar ná teach tarnaí. Thula sibh nach raibh adal filter rómhaithe an ngáilh. Like warrig sé a hain sa bunker déirnach sin. Níor hÉimma bháile chuig teach péismóirí inis deirm amlum má agam 80 salach ar an urlár. Tá sé ní óstán é seo. Má agam plátí salachas a dúirtal. Tá sé ní bílan é seo. So Cúmar TripAdvisor agus thug mé réalta bháin an bhíte. Tá rudí áirithe faoin Afric a haíonn slum, ach sína go bhfuil roinnt rudí diúltacha faoi tír chomá, an hEoin an níl mar hampla. Agus an gcuirta agus an cógéibh agus chef. Tá ag smaoineh ar leabhar a scríomh faoin scór bliain a chaithme ag obair leis an eagraíocht stáit furas áisina saothar an teadla bheith ar ná 5 bliain ag fás. Háin sin le cúpla duine ar cúil, má sé. Daoine ní sinne, tá daoine ára chun nach bhfuil nar thúla trocht ar fás riamh. Conas mar a thóg an Colín Rua an Caisleán. Bricíní. Mar hiictún ceann sin beidir iarán duine taobh. Thula sibh go raibh áine ní thuúlaach gafa le drugaí. Is an dúlaí a bhíontaí. Oh yeah, talking check up a second, yeah. Watch it.
Cén cundé is mó a bharant an Aimsearcate? An bhí. Ar nó an fear ragger sin ná ruscamán ar nó. Cén cundé is mó a bhíoch ag marchtás an Aimsearcate? An iarbhí. Léon den éigen na tweets níos an céimhíonn sin ach gur mágad mám nó dad peidir an tán. Aibíonn Carlum in ionad déireachta mar cigare uaireanta bíonn imscrúdú a chur abun. Ach degan ná fáin sé an lámh an uachtar. Sean scoil an umar cáise sa joog sin na ráidtíine. Agus muid bailinn seo ag buach imimecht na bliana dos na halíonna Gaeilge agus Gaeltachta sin go sé iontoch go raibh sé teachtaige seo in áit a chuirní riada má sibh. Ach deirtar go minic go bhíon blas iontoch ar chaintúirí Gaeltachta ach ní is ag mu sin fear mar tá mis sé trééis trúr nó cethir acu égadí seo gus ní bhfuil an éhlasar. Chun is fearí na cóhrán. So she need writing the jokes at all.